Shalom Aleichem. Shabbat Shalom. Kamarayawan para hatong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Nato niya na para siya Pikode. So, Moshe, kung tawag niya natan mga Israelites nga na era tubangan, iyagin yakan ang eksakto nga numero han natanan nga era gin donar para han paghimuhan Mishkan. Moshe gin sumataera kung paano nagamit ang kwarta nga anong gingamitan han mga materyales. Iyan ni ginhimo para waray tao nga magsuspitsya nga may daniya gin kuha para niya kalugaringon tikang han donasyon han mga tao. So masasabtan naton nganhi nga bisan ni Moshe ang era leader matadong na tao holy diri malisbot ngan iya mismo it transparent accountability ngan transparent iya gin account na tanan nga donasyon iya gin panihap tas iya gin broken down kumbaga liquidation ang nagasto. So asya ni dapat it mga leader nga may danhaton so gadinin. So they rely about panggobyernuhan, business pati pa spirituhanon masasabtan naton nga kita ang gimbuhat ni Moshe. Iya gin ihapatan mga donasyon, ngan iya gin sumat, iya gin broken down. Kung ano gingamitan han natanan nga kwarta nga gin donar, pati han mga materyales nga gin donar. Kuan talaga, eksakto talaga. So diretong makuan nga masinga siya ang kukuhan lakay para so dinin waray na kuan iya kuan talaga maging transparent ngan accountable. So dere hiya kuan kamatuoran man gud pinaka-importante. So Moshe maarami nga waray niya ging kuha bisan ano na butang tikang han donasyon ng mga tao. Nga ang Ginoo maaram gihap nga Moshe waray kumuha bisan ano. Ang mga tao natapod kan Moshe. So kaya naman nga kailangan pa hindi akong okasyon para ipakita ha mga tao nga waray niya gingkuha bisan ano. For what? Para ano kay di ba kay nayakan nga ang Ginoo maaram nga Moshe waray niya gingkuha datanan tas ang mga tao natapod daya. So kung natapod daya mga tao tas Ginoo maaram nga kuan kaya kailangan pa niya buhaton adto nga kailangan pa niya patawagan mga Israelites para isumataira kung peranatan ng donasyon tas anong gingamitan ng kwarta ng materyales. Kaya ano? Kay Moshe nagtutot do nga itawo nga nakarawat charity or sidaka. Sidaka ibig sabihin nito kumbaga literal doing what is right. Pero kung kuan niya charity. Pero ito talaga meaning ito doing what is right. So Moshe nagtutot do aton nga kailangan naton maging kuan meticuloso ngan kailangan naton kuan talaga very kuan ba maingat kailangan naton maging maingat tindoro
labi na it mga kanang kwarta it charity. Kailangan natin siguraduhon na it kwarta gingamit ta tamang nga paagi ngan waray bisan hino nga nagkukupit or nangunguwahan kanang charity nga kwarta. For example, kung may daw sa nga tawo nga asya in charge yat baga treasurer, hit kanang kuan, hit kanang shul at sidaka fund. It shall kuan ito niya baga synagogue. So, for example, may da nagbabanta, may da nagkukuan, kung bagayat in charge nga na shul. So, kailangan, dire pwede nga, example, ikaw at in charge, nga dahit ka ng sidakapan, charity fund, pagkatapos, di lang maiya, magpipinansulot ka na mga mamahalon na mga bado, or may nanin mga bagong akong ano-ano, relo, so dito, sapatos, so, dati di rin man sud, din doon lang ng kwarta. So, bisan pa itong nga tawo palit niya ito na mga bago niya nga mga gamit niya, for example mga relo or sapatos or bado nga mamahalon, bisan pa iya ito tikang iya ito kalugaringong kwarta, kailangan naton siguraduhon nga waray bisan hino nga magdadoubt or magsususpitsa nga anim gimpalit ito na mo mamahalo ng mga bado, sapatos, relo, ano pa man dida, tikang hit ka ng charity nga kwarta. Kailangan itaw buhaton kung ano sakto hamatahit Ginoo nga namata hit mga tawo. So, sample, kung ikaw din church it ka ng charity fund. So, siyempre, kung gusto mo, may yung kwarta nga kalugaringon, pumalitin relo nga kung ano, bado nga mamahalon, sapatos, or ano pa man. So, para may iwasan pagsuspitsa, kailangan mo maging transparent. Ipakita niyo nga, asya ini, nagdonar, asya niyan mga tao nga nagdonar, asya ni hiran mga ngaran, tapos, yan na, itatong kwarta, asya ini yan, ipapakita mo era, para, diri ka mapag-isipan. Kailangan tao buhaton kung ano, ita mahamatahit Ginoo, kung ano, ita mahamatahit mga tao. Derila kung ano tamat in mga mata. Kay pwede ka lang sumiring nga, wala mo na magpinang pinangkupit nga dahit na charity fund. Gano ako nga, magdadaot ka mo nga dito kuha nga dahit na charity fund. May da ko mang kulugaringong kwarta, may da mang kulugaringong trabaho. Di rin lagay itong tamang excuse. Kailangan mo, para dahil kapag isipan, kailangan mo maging transparent. Maging mo kayo paagi nga transparent nga makakakuha ko talaga mga tao nga waray dito, waray peso centavos, waray niyaging kuha nga kuan. Una-una, sida ka, ibig sabihin nito, doing what is right, tapos kukupitan mo, edi, doing what is wrong na daw ito, dahil na daw ito ka ng charity nga kwarta. So, sugad ka importante. Emotion yung tuduhaton nga, labi na, hit mga kanang mga charity nga mga pundo, mga donasyon, kailangan dire mo paglabtan. Kailangan nga maging transparent ka. Kailangan nim ipakita mga tao nga waray nim ging kukuha mis katiting mis guti ay nga kwarta. Sugad iton kay una himosye maramit Ginoo nga anestiya it mga tao na tapo da iya, pero ano yung buhat kabaliktaran, kumaga diri logical kay ano na kailangan ko ipasabot at mga tao kahit Ginoo maaram nga wala kumupit at mga tao na tapo daahon, ano ko pa kailangan ko kayo no ko pasusumatan hera, kayo no i-broken down ko pa kung di nang gastusan nga kwarta, anong gingamitan mga materyales, waray kabaliktaran na ginhimo, imbis nga magkuan na lahiya, magdepende na lahiya nga sa dito nga it Ginoon maaram nga wariya maglabot pati ang mga taon datapor niya kabaliktaran na niya ginhimo.
iya lagyap yung patawag na tanan mga tawo, iya ginsumat kung ano nga eksakto mga kadamuhan kwarta ng mga materyales anera gindonar na tanan, tapos ano gyapon broken down kumbaga liquidation. Kita nahihinabok siya nahihinabok mga tao so ni kaani sa panggobyernuhan labi na ha Pilipinas. Kita kongreso at mga politiko asya ni teraging bubuhat mga congressman mga senador dati anira mga expenditures, kailangan nila i-liquidate, kailangan nila i-broken down, kailangan nila magpakita ng resibo kung ano na laging panggastusan. Pero maaram ba kamo kung ano talagang bubuhat yan na? Ito laging bubuhat yan na naghihimula herahin certification. Example, kung may damang mag-request nga concern nga constituent o sa nga tao, kasi, ano ka pa ito, congressman, ano gingamitan ni man ning kwarta yana nga tuigan expenditures nimo anong kuan nim gingamitan anong pinagkagastusan bubuhaton lat congressman maghihimo nga certificate nayakan nga natanan nga ginggastuhan ini nga expenditure gingamit ha legal nga tama nga pamaagi so certification lang akong gini haragapit naghihimo suga dito nira ka mga kuan kawatan. Asya ito nga ng mga congressman, mga senador, crocodile farm ito narangala. Kay derhira honest, derhira transparent. Para maiwasan it pag-isip it tao nga nagpipinangawat ka mo, kailangan mga nagsiserbisyo ha publiko ha gobyerno kailangan maging transparent para maiwasan nera. Pero mga politiko na waray na mga tinuod, waray na mga awod. Pero pasag dilayt niyo kung sugadera, may dagapit nira kuan, balos tira kuan. Uno na nira nakakalusot tirangan ni nga ay waray nakakagpugong nga ako magpinangawat it punduit gobyerno, it punduit mga tao. Uno na it punduit gobyerno, tikang ito ha, bisan pobre-pobrehan nga tao, pumalit la ito niyahing kape, usa nga coffee stick ha tindahan ito nga iyaging palit nga coffee stick may dan na itong diretso bat nga 10%. So bisan der niya karoy magbayad itiya tax bawat napalit tiya nagbabayad na yung tax so persahan naging kukuha hit gobyerno it tax ha mga tao bisan pahalaylayan hit sosyudad bisan pobre-pobrehan pag mapalit ka ultimo mapalit ka kung ano man itong papadung nga datindahan na tanan niton may dana tax sa it presyo sugad hiton tapos it bubuhaton lahat mga congressman pagpipinangawaton kinawaton nila pundot gobyerno pipinamalitin mga kuan mamahalon nga mga mansyon ha Forge Park nga exclusive nga subdivision para talaga hit mga bilyonaryo ay manera itong kwartang nga waray manera mga trabaho mga congressman lehra mga senador kaya nagpapakabutong mga mamahalon nga mga mansyon kaya kaya nagpipinangawat ngadto it punduhit kuan gobyerno kaya pundot gobyerno bakan waray katapusan nga bisan nim abrehan nga grepo maawas lagay pituhing kwarta bisan pa nakatulog at mga congressman direton mapupurdoy pero asala iton una ner mga kalutsod yung bubuhat pinangawat nga nagpapakari ko ra mamatay nga ni ra ni kasi ni katiting ni sentabo wari nira madadara tira lubnganan una nira nagwagira ngan pagkamatay nira ngatot kuan kabilang mundo tulot herangad atot miresi masing miresi haim doro kakakuha ng kwarta kawatang kandoro waray nim awod kanang punduhit gobyerno imo ginlalantakan baga kain kuan buaya nga waray kabusugan asya buaya bisan dere ako sa tiyak kung sige la kaon lagay asya greed mga opisyal na gobyerno dapat moderate your greed ito yung pagiging gahaman pero mga kuan pansin mo talaga mga kongresista yana mga kongresista yana mga senador mga arogante ngan mga kawatan ngan kapalmoks waray kuan waray awod bisan
it mga tao nagreklamo nga ayaw, naikuha na niyo, dapat yung mga expenditures, kailangan diri by certification. Ayaw, certification la, kailangan i-broken down niyo. Tagusaw-saon niyo kung ano niyo ging gastusan, tas kailangan may prueba nga kuan, nga mga resibo. Para sigurado talaga, kahit nganhiyat aton niya na para siya, itutudo kung paano maging kuan, maging ano ka pa, ito maging honest, himuunim ko no tama, diri laha matahit Ginoo, diri lat imo mata, kundi ha matahit mga tawo. So mga tawo, diri ton maaram kung ano't na hinabuhal likod nga mga kuan sanglit, mga tawo, kung kumita nga ani, ano ni grabe man dati, waray niya kwarta, yan na, may dana niya mga mansion na first back, mga exclusive na subdivision, kuan, mamahalon duro, tingin kwartang gutay laman sa mga kuan, mga politiko. So, mag-iisip na siya tao nga, nagpipingawat na kunit gobyerno. Pero hinumat nagkukuan. Yan hamat nagsasaway, waray. Kay paprata sira. Hira nga tanan, nakikinabang. Hira nga tanan ngawat sanglit, waray na reklamo. Kay mga kapalmoks. Waray na nira mga award. Waray nira kahadlukit Ginoo. Kung ano rin bubuhat, itirala karoyag buhaton nga masatisfied era kuan itira grid nga pagpian nga watet kwarta ngan punduit mga tawo. Sanglit it Pilipinas, rikunduro it Pilipinas damot kwarta, it problema damot buaya nga mga politiko. Waray katapusan tira kuan kagahaman. Gusto nira ubuson kung kuan bisan may dana mga kuan laghihap. Waray award, waray kahalukot Ginoo ngan diri mga honest. Pero kabaraka kamo hiton. Kung hira diri man hira maging accountable, kung hira ma-preso, diri maibalik it pundot gobyerno, pag namatay hira, aadtot mirisi. Kay datanan nga yung pangawat, asyat nga to babaydan. Diri letun harumamay nga to. Kaya nasingan mo, espiritu naton, kakaiba na spirito man paano magiging magsasuffer ka kung spirito ka nala nga to impyerno may ginhimot Ginoo nga spiritual fire gihap iba nga klase nga kalayo nga diri pares kalayo nga ninga it kalayo it nakaabat la daton physical nga to spiritual fire gihap kalayo it impyerno nga espirituhanon nga maabat it imo kuan imo kalag kung gaano kapaso ngan ka kuan impyerno. So ano yung mga misteryohan na wawarang kuan silver. Himoshe nagreport na saranghiya nga ang mga tawo naghatagin 301,775 shekels nga silver. 300,000 shekels of kuan 300,000 nga ini nga shekels sa siya na kuan. Kumbaga, piso, tao daton mga coins, piso. Ngadto shekel sa sheton. Asa tera kwarta ngaran kwarta ang mga Israelites. So, 300,000 nga shekels daw ko no ang gingamit parang paghimon adanim. Ang adanim asya ito ang silver blocks. Kumbaga siya pinaka kuan ng silver blocks na ginkukunan mga pegs nga diri matumba. Kumbaga pinaka hollow block sira. Mabugat talaga ito ya. So, asing niya, 300,000 ako na shekel gamit paghimon adanim or silver blocks or silver bases parahan mishkan, parahan ng paderhan mishkanan. Tapos ang nasalin nga 1,775 na silver nga shekel were used for tas imo siya nag-stop. Nagkuhan niya humunong niya pagyakan. Kumbaga iya naging broken down kung ano naggamitan na natanan eksakto biskuan iya talaga gin ko natanan waray lapi natanan gin sumat niya kung pera natanan waray nga kasi nga ay nila ito iupod kay puaki diri natanan kailangan ni upod kay diri ni met kwarta siya niya kanat tawo at mga politiko hindi nyo pera yan nga kay nung nga yung kikinawat niyo kay nung yung gagasto nga as if iyo masya mga trabaho at mga congressman dapat maghimon mga balaod nga magpapapait kinabuhi it mga tawo pero tayong bubuhat nang dadalagan ni Rakuan na politika kay para magpakareko
para mangawat ngam para magikaw pa iti kalugaringon nga mga pamilya era mga angkan. Yung kakaraw dumiko kala politiko ka waran yung puro lawat pang ngawat. Asya ba iti magiging legasiya? Makaraw ditong duro. So siya iton, emotion na humunong niya habang nagayak niya. So ang 300,000 natanan 301,775. So ang 300,000 daw kuno ginhimo nga mga silver base o silver black para han paghimuhan han paderhan miskan. Tapos ang nasasalin nga 1,775 king gamit tapos sumunong mo siya pagyakan. Kay waray niya kahinumdumi kung ano ang ginggamitan hadto nga ginggamitan hadto nga 1,775 silver. So himo siya nahadlok nga bangin isipunan mga Israelites nga bangin iya ging kawat ang nasasalin na 1,775 silver shekels. So 300,000 na kaniya kung anong gagamitan. Ang 1,775 nakuha niya na ano ka pa ito na kalimtan niya sang litumunong iya ngingin kulbahiya kay bangin isipunan mga Israelites iya ging kawat. So ano ka pa ito siyempre ang mga tao natanan nga mga Israelites nakadto grabe ang mingaw ba kay humunong kay siyempre ikaw at nagdaya ka na kumbaga ikaw treasurer tas nagdaya kang kasya ng gastuhan tas pag kung ano gito, di ka na maaram kung anong gingastosan ba. Siyempre, kukulbaon ka. Natanang ko dun mga tawa at mga atubangan na mamatay. Sumayda, nagmingaw. Ang mga tao naghuhulat kung ano't iyayakan ni Moshe, kung anong ginggamitan, 1,775 nga silver shekels. Moshe, nagmingaw giha. Nainumduman, bagan datingan mga tao himusigap di maaram kung anong ginggamitan. Tas maupay nala tigdala ang kamingaw nabasag. Ang kamingaw, di ba? Nagaya ka na Moshe ang 1,775 nala iti yayak na anong ginggamitan. Taka di maaram so kung yan nagmingaw hiya, humunong hiya. Tas gingkulba hiya, tas ang mga tao, naguhulat kung ano't iyayakan kung anong ginggamitan. So, may makakuruan nga, kamingaw. Kung baga, awkward nga kamingaw ba? Siyempre, papalibutan kan mga tao damu-damuan. Katapos, di ka maharang kung anong ginggamitan ni mohang kwarta. Isip pong tao nga, gingkawat nin. Ang problema, himusigap, nakalimtan niya kung anong ginggamitan. Tas tigdala, ang kamingaw, nabuong ang kamingaw ngan may dako nga heavenly may dako nga heavenly voice ang nagyakan tikang halangit ginsalba ni Moshe ang Ginoo kay ang langit na mismo may da heavenly voice nga nagyakan nga ang 1,775 silver shekels gingamit para paghimuhan silver hooks parahan mga pillars. Tas na yan ang mga tao maaram nga nataluwas ang honor, integrity, ang pagiging honest ni Moshe. Maupay na lang naging taluwas siya ang Ginoo. Pero bisan pa man sugad maram talaga it mga tao nga pero ma-awkward talaga itong nga silence ba. Siyempre kung kang nga mo naging yakan tapos nakalimtan nim. Siya inin. Sang asya importante hit mga ngagasuang kailangan ginsusurat. Kay usang ginhimo nga kuan natatong privileged Ginoo usang nga mga ginhimo karakteristik it tao it pagiging forgetful. It pagiging makalimtanon. So kailangan na ilista. Una-una akong it tao it Ginoo it tao waray niya himuha nga forgetful. So kung may dana niya namatayan hiya iya kuan pamilya. Sige iya tuok hasta na lang nga mamatay hiya. Kaya di man niya nakakalimtan. Kung naano hiya, kung discuss kung ano, tas nagtitinok ka, nagtitinok na lang hiya forever. So ito nga pagiging forgetful, usagap ito nga paagi para mag-way forward it tao.
Sanglit natayan nga gin kuan hit Ginoo, natayan gin karakteristik it tawo kanang Ginoo pag kuan iton pagbuot kay may deton mga gamit. Sayad nga paging forgetful mo pa gipit kung dire it tawo dire maunhan. Hala, kung tinok na layan na nabugos nga sa mamatay na hiya. Kay, di man nakakalimot. Iti sakit nga nararamdaman tiya kasing-kasing nga tiya utok at kalipong tiya utok. Pero maminti man, di man nagbabago. Pero kay tao, forgetful man, makalimtanon ni tao, habang naagit adlaw, habang nakuan na libot it oras, kuan, it kasakit, it lipong nagtitikaguti hasta nga nakalimtan mo na dire na suod kasakit, dire na suod ako kay nakalimtan mo na ang sakit ng lipong ang ulo. So asya iton, kailangan basta mga suod ito kailangan may mga lista kay tabo forgetful asya ito kinaya it tabo nganit nga kinaya mao pa iton para tabo dire iton maraot para tao at pagiging forgetful mao pa ito para hitaw. Para hitaw kung ano man nangyayari nga mga tragedy tiya kinabuhi, kaya niya umunhan, kaya niya mag-recover. Kaya niya nga kuan kay kung dere ay waray na. Pero may ka di na niya makuan, di niya matindog kay so yan na kasakit yan nga adlaw. Niyan nga after 24 hours asya laghihap. Kaya siya lagi pitim kuan di nakakalimtan kung gaano kasakit pero agad it paging forgetful habang na larga it mga adlaw mga it oras na kuan na agi it kuan ano ka pa iton diri na naibanan na sa nakakalimtan mo na. So manipis duro ka manipis antora nagyayakan nga mga Israelites naghimuhin panapton parahan mga kuhanim. Ang mga kuhanim, i-recall ang mga kuhanim, mga priest, mga kapadian. Diri mga kapadian at mga katoliko, kay diri itong tuod. Waray ito nira kuhan. Diri ito na tayo, mga Muslim, mga Kristiyano, ibang subad nila itong adhakuan. Kaya mga Israelites at kuhan at kanang Ginoo. Puro ito nira mga kuhan, mga idol worshipper. So, asya ni, ang mga Israelites naghimuin panapton parahan mga kuhanim or mga priest nga kung diin gin-describe ito nga dahan kuan para siya tetsabe. Di ba na daw natin nga ang paresan Kohen Gadol 8 ka special nga kuan cloth parahan Kohen Gadol or the high priest. Tapos ang mga normal na mga kuhanim kuan la o patla anara kuan clothing type of clothing. So ang paghimuhan na tanan nga partehan Mishkan na tapos nga dahan adlawhan ika-25 han bulan han Kislev. Nga kung diin after han more than 1,000 years in the future adto nga adlaw asya magiging saan nga adlaw hit Hanukkah. Ibig sabihin kinailangan hin duha ka bulan hinto nga para makumpleto ang natanan nga parts han kuan Mishkan. And Mishkan place of worship. Han natapos na natanan ang mga Israelites gindaraneran mga piraso ngadto kan Moshe. So nagkuha nila ang mga tao looking forward nila para pag tagpi-tagpion natanan nga mga parte para mahimo nan Mishkan kay mga part laman nadto. So ang nakumpleto na natanan na parte kailangan pag tugkopon asa na ito nira. Ngayon ang pinaka-importante na tanan, excited na randor pag tugkoponan mga parte para mahimuan Mishkan, ang place of worship.
kay karuyag nera ang Shekinah ang Ginoo, divine presence, ang makagarahom nga presensya ang Ginoo nga didto kumuan hakuan Mishkan. Asya itong magiging sign ng Ginoo asya itong magiging sign ng Ginoo nga pasaylo na rang Ginoo an era dakong nga salahan Eagle Hazahab or an golden cup. Ang pagkuan nera pag imo nera nga ang kanang rebulto nga gold nga baka. Uray na hinabo. Ang mga Israelites disappointed din duro. Kay ano ka pa ito, waray nagkuan ba? Ang mga bagay-bagay waray kumuan kung anon era gini-expect ba. Kumbaga waray na hinabo kung ano man nera gini-expect. Mose malipay hinduro na tanan nga mga Israelites ginhimo na tanan batay kung ano ang karuyag ang Ginoo. Ngan ginbless ni Mose ang mga tao nga an baraan nga presensyahan Ginoo maguokoy han era mga grabe ka maupay nga trabaho nera kay collective manggod bugos nga mga Israelites ang bugos na nasyon ang Israelites burublig talaga. Ngan ginyak lang ni Moshe natanan nga mga natanan nga ragin panhimo nga to storage. Kay naya kaniya ang Mishkan daw kuno diri Abraham para gamiton until nga umabot ang bulan han Nisan ang Rosh Kodesh ang new it Rosh means said Kodesh means month. So kung sumarin na Rosh Kodesh Nisan new month siyahan nga adlaw hit bulan 3 months dere Abraham it Mishkan until mabot it head of the month it Nisan. So 3 months pa ito mahinabo. So ang mga Israelites disappointed pero era ginacceptar kung ano ang planohan Ginoo. Connection. Kay ang Ginoo karuyag nga ansahan nga adlawhan serbisyo worship service hanggang Mishkan kailang ngadtuhan bulan ng Nisan. Kaya nga kay di ba yan nga bulan kung man yan nga bulan Kislev o kaya nga ngadto pa man ng Nisan. One, two, three. Tama. Kay Kislev, Tebet, Shebat, Adar, tas Nisan. So, kaya nga kailangan pahabulan ni Nisan. Kay, ang bulan kung diin, Yitzhak Abino, ang anak ni Abraham, ginanak nga dahan Nisan. So, ano man ang connection kan Yitzhak nga nan Mishkan? Ano nera connection? Kaya kailangan Nisan pa kaya Nisan daw kuno siyang bulan nga kundi ang ginanak ki Yitzhak. Ang duman naton hi Yitzhak asya iton hiyan offering nga niya tatay ni Abraham nga to nakaida. Iyak na ni ang last nga may napulong nga test na gin test ni Abraham ang Ginoo para masabtan ni Ginoo kung God fearing kung nahadlok talaga kung may da talaga kahadlok hi Abraham it Ginoo kung may da talaga niya total nga pagtapod at Ginoo. Ang last nga test nga ginhatag ang Ginoo kang Abraham ginyak na niya hi Abraham nga kailangan mo itim anak sacrifice ngadto ha Mount Moriah mountain ang bukidan Moriah. So ang dating bagan karoyag ang Ginoo nga ipakita kan Abraham nga sige daw kung siya gatong pagtuo kung
mag-aakto ako as if nga irrational ako nga Ginoo. Kay una ni Abraham aniya mga neighbors, mga tao nga nangungukuha na era lugar, anera mga anak nga mga kababayenan ning kakatot kalayo kan murdok. Kaya siya daw kunong kuan sa era Ginoo na era mga kababayan nga mga anak. Tas gisasaway hira ni Abraham nga dito na siya karugit Ginoo, dito karugit Ginoo nga may da sacrifice nga kinabuhi para pagserbisyohan niya. Katapos yan na ang Ginoo na yakan nga i-sacrifice itim anak. So bagan irrational nga. Oh, ano ako nagkikainuan ni ayaw so dito kay nadirit Ginoo nga may sa sacrifice it kuan. Para sa tiyan mga Kristiyano, ano bubuhat mga Kristiyano nasa ring nga but correct dating mga Kristiyano, mga Katoliko nayakan nga kung di ka matuod kang kwando ko no JCP na diri ka matatalwas. Oh, timunat Ginoo, masing ka madapat Ginoo, mayakan kat Ginoo. Ginoo, pasaylo gid ako nang sala. Tas masaringit Ginoo mo pamiling anay hin tawo nga willing magpakamatay nga magparasa nga tuha krus nga papasayloong ko ikaw. Ano timunat Ginoo brutal? Ano timunat Ginoo sadistic? Sanglit da ko iton nga kalurungan, da ko iton nga katatawan kung mag-iisip lat mga tao. Karugsig ngon ginlilimit nimit kakayahanit Ginoo nga diri kaya Ginoo magpasaylo kung waray sasacrifice nga tawo, waray magpaparesa nga tuha krus. At sugad Ginoo pinakamakapangyarihan, ang Ginoo nag-i-exist na, hiya naghimon na tanan, hiya naghimon mga tawo. Tapos para la mapasaylo ka kailangan may da magpapakamatay nga tawo, may dagraresa nga tuha krus. Set da ko nga kuan katatawan dida pero mga tao kay di rin nag-iisip ingin karag nira ilimit Ginoo, karag nira mag-connect. At problema tao kay basta waray nira nakikitan, waray nira nakakaptan, itira pagtuo dahit so dito as sanglit na nakukuha nito na nadaraharat so dito. Pero tinuod Ginoo merciful na before ka pa nakasala nga Ginoo kung mga rakot pasaylo di rin kakalimtan na ni Ginoo kung natanan na im salang nga gimbuhatan handa pas nga magi-start ka na as a fresh kung mga ngaro ka lang kuan pasaylo kay Ginoo merciful na before ka pa makasala nga Ginoo diri brutal, Ginoo diri sadista nga mamimiling pahiyain kuan. Oh, gusto mo nganong pasaylo ako, wala problema, pamilingin tao nga igraray sa ngadto a cross papakamatay. Kaya siya't magtutubo sa team kuan. Iti mo mga sala. Di ba? Ang magukuan irrational linduro ito nga kuan. So balik kitahan kan kuan. Balik kitahan kan Abraham kan Isak. So yet saka siya to ano. Kumaya nagdaraniyan kuan, iraniya tatay Abraham nasa kanarang adto ang bukid ng Moraya, daraniran kuan wood ngan kalayo. Nagpakaanay yet sa kanya tatay. Aba. Na nga may dana naton wood, may dana naton kalayo, pero waray naton kuan, offering, waray naton lamp, waray naton daw kuno karnero nga sasacrifice. Nasing naman ni Abraham nga it Ginoo mamimiling ng sacrifice para in offering para iya. So asya nato nakaabot ra nga tuhan igbawan bukid ng Moraya, yaraging preparan kuan altar kung diin sasacrifice. Pagkatapos kung kuno noon ta ibubnon noon ta ni Abraham ni anak. Pero Yitzhak maram na iya nga iya sasacrifice at iya tatay. Pero dako na kuan Yitzhak kay based on mga komentaryo sa mga kamag-araman nga mga sages, ang edad ni Yitzhak kan time nga gin-offer yan iya tatay ngadto Mount Moriah Kaida 35 years old na hiya. So kung karoy lang niya kung diri natapod iti tatay, pwede lang niya awayon ni tiya tatay, kita 35 years old na iya, mau-overpower na niya tiya tatay. Pero niya gimbuhat, tumapo din niya tatay. Kaya niya tatay, asyang pinang tzadikim, ang righteous nga tawhan, era mga era henerasyon. Iya Abraham ang pinakamatadong natawhan iya henerasyon. So natapo din niya tatay. So bisan niya nga hiyat, gisasakripisya tiya tatay, bubuno na untahiyan ni tatay, waray magkuhan, waray magyakan ni marat ka ni tatay. Kung iya lagi pasag ng kay, natapod talaga tiya tatay. Tapos si Abraham naman, natapod ang Ginoo. Makuri, bisan kitang mga tao na kung isipon natin, waray mga tao nga kuan iton nga
ano ka pa iton makakapaseto nga test kay makuri isipa iti mo imo asawa 90 years old na tas ikaw 99 years old ka na katapos wari pa ka mo magkakaanak tas gintagaan ka mo anak iti yung edad na 99 years old tas pagdako na imong anak nga imo ginihulat nga anak asya ti sasacrifice pa papatayon pa sa himo ng offering so na bubunon na unta ni Abraham ni anak Yitzhak tapos may voice nga nagyakan Abraham kaila stop ayaw pagbuhat atim buhaton ayaw slaughter itim kuan anak tapos kumbaga tapos nantes kumbaga napatunayan ng Ginoo kay hindi testingan le Abraham kung tinuod talaga iya pagtuo iya kahadlok nga iya kahadlok Ginoo kuan talaga kompleto total fear ngan may daniya dako nga pagtapod talaga at Ginoo dahil siya to sumarangan kuan may kuan ang hil nga nagyakan nga kuan ako so dinin ayaw isloto tem anak yan na maaram na ako nga ikaw God-fearing ka nga tawo nga na siya ito tem offspring magdadamo tem offspring at ikang haimo tas pagtigdala na gimpahunungan ang hilano so waray bisan ka kalabti sa kani anak bisan kasamaran ninggo ti waray katuloy kay may nagyakan nga anghel heavenly voice nga nagpastop kan Abraham nga ginkuan nga maram na Ginoo nga God-fearing person talaga Abraham sangat ay Abraham kaya merits ni Abraham hiya nagpatikanghan monotheistic nga kuan nga religion Judaism mga iba mga Muslim mga Kristiyano dito nagtikang kan Abraham at ito sinubadla so siya iton may gumawas tigda nga kuan ram kuan ano ka pa ito lalaking kuan nga ram so siya ram nga aniya songay na kukuan naguguot nga tuhan mga banwa nga to mga bushes so nagagaod di nakakatakas so adto yang nakatunigbaw ang kuan asya ginhimo nga offering so siya ito connectionan and bulanan nitsan kan Yitzhak Abino means father so siya ito kay Yitzhak willing hiya igiba pa niya kinabuhi parang Ginoo nga dahan akaida asya na yan nasinga an offering ngadto akaida asya na nga ihimunon tayo nga sacrifice niya tatay kaya siya sugong Ginoo para rewardhan niya kuan aniya pagiging loyal as a reward para niya loyalty ang Ginoo hiyit sa kaniya mga anak nga upod kita asya papasayloon kung kailangan nirahin kuan pag kailangan nirahin forgiveness ngan asya pinaagit serbisyo ngan pangadiha miskan asya gyap nga ang Ginoo gin pasayloan mga Israelites na buhat nga dahan egel hazahab an kanan pag kuan nera paghimo neran rebulto nga pagsamba nerahan kuan golden cup so an pag-abrihan miskan nga dahan bulang kung diin hiyit sak ginanak which is ang bulan nisan Hashem gin-connect niya ang pagpasaylo gin-connect niya pagpasaylo haerang Ginoo pinaagihan paging loyal na Yitzhak ngan pinaagihan pagpasaylo agihan era pag agihan era service ngan pangadihan ngadto ha mishkan or place of worship so ang pito ka adlaw nga pagprepara so finally nga dani ka 23 han bulan han Adar usa ka semana before mag Rosh Kodesh or mag New Month magbalyo ang bulan
kuan pa bulan han Nissan. Kumbaga 1 week in separation kay Adar tapos Nissan. So 1 week before mag Nissan head of the month, ang mga Israelites ginyaknan nga tindungon na i-put together na an kuan Mishkan, kumbaga ikuha na nera, ibubuguson na nera kay di ba mga parts lano, tas ging pagkatularan ng storage siya na ginyak na nera nga buguson na tugkob pa na para mai-open ito nga da hitros kodesh head of the month hit bulan hit Nisan. Hi Aaron patay niya mga hi Aaron asyet ko gadol nga niya mga anak mga kuan mga priest. So kailangan nerahin pito ka siya first, kailangan nerahin pito ka adlaw nga pagprepara. During hiton nga semana ano ka pa iton ipiprepare gyapon Mishkan para maging kuan, maging espirituhanon iton nga Mishkan, place of worship. Kasi siyempre material naman ito. So diri madali nga asin nga kuan diri kailangan kuan i-prepare ani yung place of worship para maging sagrado, maging espirituhanon. Hanging in the air. So Moshe kumadtuhan dako large ngan mabugat nga kortina nga nagkakaberan Mishkan. An pader waray pa ka kukuan, waray pa katitindog na tanan. Iya gin alsaan kortina ngan iya to gin kuan, iya gin spread out in the air where it said, kumbaga sabihin kay ang Mishkan kasi may daniya kuan bagahiyahin na-imagine niyo it kuan sampul posporo, tapos may da kuan sipon na lang nato na example table table di ba bubutan minsan nato na table hin kuan hin dugnit telang dat bawbaw asya ito na inabo. Ang Mishkan may daniya tela nga adat bawbaw nga nagka-cover yan kay wala pa man katitindugan mga pader gin spread out ni Moshe ang kurtina nga dako-dakuan kay ang Mishkan dako gayap ang ilabang ang dako nga mabugat nga kurtina nalutaw nga tuwa kuan hangin ngan ang mga tao diri napabiliban mga tao diri ni rama akalain nga nakikitan ira mga mata diri makapaniwala. Grabe nalutawan kurtina, ang kurtina nalutaw tubtob. So wala iton kumuan, so ang kurtina naglulutaw-lutaw la. So saan nga milagrohan adlaw nga ginsuguheran usa ka semana before mag-head of the month Nisan, and yaklan herang ang mga Israelites nga tugkupon na ang mga parts san Mishkan. So wala pa man kahimon mga paderan Mishkan, ang kortina naglulutaw-lutaw laan kay ginbuhat nga gin-spread out ni Moshe nga tuwa hangin. Tapos Moshe iya kaptan ang mga biga han gamitan ni mga kamot. Tapos waray daw kuno strain, waray daw kuno haping, waray daw kuno fofing. So ang mga biga baga nagtindugla mabugatan nga mga biga na itindog sugad la kadali. Tapos tubtob nga ginkaturan tama na nga pwesto tapos ginpit hira together para mahimuan pader. Siyempre kung imagine nimot mga pader, example may daniyo pader or kunito yung mga kuan fence ito yung balay nga pader, di ba may mga biga, may mga poste. Siya ninigya pero may mga poste gapin mga biga nga siya pinaka kuan nera. Tapos so siya na to piece by piece Moshe Rabbeinu iya gin pagtugkop ang bugos nga Mishkan para
maging usa all by himself. Hiya lang nagkuan, kumbaga pangkuan lang panredihan mga tao, pero nagbuhat talaga Himoshi. Iya gin mo banda ko nga mabugat ng mga peraso like an aron na siya niyan kuan. Ano ka pa ito? An Ark of the Covenant. Tapos ang solid gold nga menorah, ang 7 candled nga kuan, candelabra. Tapos ang golden misbeak, an altar. Tapos ang shulkan, an bread table. Final touch. Ang natanan na kuan na nabugos na natanan, may dinala sa nga butang nga kailangan himuon. Ano man nasasalin nga kailangan buhaton. Ang last nga final touch, himo siya yaging kuwaan shemen hamishka. Asyan yan kanan oil. Kanan olive oil. Nga iya ni ginlahid, gute nga amounted oil na tanan each and every part of the mishkan. So natanan niya partehan mishkan, iya ginlahiran ng gute ay nga oil. And after iton, ginbaduan na ang mga special nga panapton, ang mga kapadian, ang high priest, ang Kohen Gadol, ang mga kuhanim, ang mga priest, ang era mga special na mga panapton. Ngan himo hira gin buusan ga piragin anong ga pira gamitan the same nga shemen na mishkan kanan oil. In nga mga oil ga pa siya gagamiton daw kuno pag mabot na nga ni Moshiach at Messiah at Ginoo nga which is asat magiging hadihit Israel. Yan ay Israel pinamumunuan ng prime minister. Mabot na nga ni redemption at Ginoo, mabot na nga ni Messiah, magbabago na tanan. Nga damot kalaban kay natanan nga mga nadiret Ginoo karoyog patayo ni Moshiach, Messiah at Ginoo. Ini nga Messiah at Ginoo asat maging hadi hit Israel nga niga ano yung tiya paresan kan King Saul ngan King David gin mga ano yung titon hirani kuan anong titira ni Prophet Shemuel ano yung titirahin oil. So asya ito mga high priest gyap ginaano yung gyap it mga oil. Ano ito yung oil, iba ito nga klaseng nga oil kay basta ka malahirang kat na oil ibig sabihin magiging hadi ka talaga kay kanang Ginoo talaga karuyag nga ikot maging hadi. So asya ito it hadi it Moshiach it maging hadi it Israel sunod lalahirang gyapin oil para kilala na hiya. Ngan hiya, tikang ito kang offspring ni King David. Kasi niya kang mga prophets nga nangaro man yung pasaylo ikuan David aniya na him about kang Bathsheba. Tapos si pasaylo ng Ginoo kaya lang nasa nga Ginoo dire daw kukuhaon it Ginoo it kuan ano ka pa ito ni royalty ay mo pamilya na King David. So it Messiah hit Ginoo magtitikang hit angkan ni King David. So paano magiging Messiah hit Ginoo hi kuan Josephine nga nayakan daw kuno nga ikuan kuno hi Maria daw kuno nagkuan daw kuno ano ka pa ito nagburod kay agihan espirituhanon na kanang kuan ng Ginoo. Ano timunay Ginoo apo ni King David. Damot kuan contradiction sang purot mga linurong. Damot mga kalurongan nga sugad iton. Mga tao dapat magmata na. Dito ton Asya damot kuan sayop damo-damuan nga sayop. Patit mga kuan mga disciple tera mga yakan nag-against sa era. Pulong hadi, pulong hadi. Di naman waray consistency. Dito Asya. Sanglit never it nga masan ka mo Josephine na siya at Messiah at Ginoo
Diretod kay kung umabot na nga it Misaya, itsahan nga mahinabo, kami adahin war between good and evil. Tapos di ba may duwa nga temple nga ginruba. Ang first temple nga ginhimo ni King Solomon ginrubahan kuan Persian Empire. Ang Babylonian Empire ginruba. Ang ikaduha nga kuan second temple nga ginhimo ni King Herod ginrubahan mga Roman Empire, ang mga tikang hitna Roman Catholic, tikang mga Roman Empire ginruba nira, ginsunog nira, pati ang mga kuan mga curtain ngadtuhan Holy of Holies ka korte era kuha gihap ngadto patay gapanda ko nga minora era kuha patay mga libro nga mga importante nga mga libro era kuha na tanan nito dito na Vatican era pantago damot mga ginpanlutingan mga Romano nga mga soldier tigang second temple waripat nira ibabalik. Iya na umabot na nga ni Misaya, third temple may himotro. Kung diin third temple may himotro kung diin 70 nga nasyon. Ang dating nga nasyon, ang original nga nasyon at kalibutan 70 nasyon. Ito nga nasyon magsasamba gihap nga tut na temple, magdadaran mga offering atot na temple. So ganit may hinabo. Ngan may da kuan world peace, waray na gera, at mga armas at mga sandata bubuliwan na, at mga tao magtatrabaho la agrikultura, mag-era mga kuan, mga flow, araro, waray na gera, waray na kasakit, waray na kuan. Iba na, kumbaga, kung ano, kondisyon nga net kalibutan nga damot gera, tas kuan, damot kong aragway, umabot na yung Mesayaw, di na sugad. Di na sugad. Iba-ibahan it, kondisyon it kalibutan, may na world peace. Tapos, ang mga nagkamatay ng mga tao, magre-resurrect. Diba? At mga patay, basta at mga lubnganan, nagdi-disintegrate. Kumbaga, naging kuha, nasta nahimo na lang nga bagan tuna, it bugos nga lawas it tawo. Panahon it Misaya, it natanan nga magtado nga mga tawo, mabubuhay utro, magre-resurrect. Kasi ito nga may resurrection of dead, it mga tao mabubugos utro as if baga kang ginanak nga bag-o. Wala ning sakit, wala ning kano, tapos strong ka, lively ka, so diton. Nahinabo ba iton? Ang panahon ng GCP ni. Di ba waray? Sing siya nga kuan mga tao nga di maaram kung ano nahinabo kay. Tas nga saking hara kuno nakasurat daw kuno scriptures nga may da kuno virgin nga babae nga mag-aanak. Binuwa iton, waray nakasurat nga sugad. Kaya nakasurat nga doon Isaiah, dere virgin, young lady. Waray asya problema kung di ka maramit Hebrew word kay an imbes nga young lady Alma an pag-translate nga ton English nahimo na nga Virgin Mary. Asya da ko nga kuan daw nga mga sayop nga at mga tao di maaram. Huna-huna akong karuyag talaga nirat ka matuoran kainot mga tao waritot duhit pagkuan waritot duhit mga tao mahibaro pagbasa ngan pagyakan ng Hebro. Kaya kahiraman ang pinakamapangyarihan dati ang Roman Empire. Kaya kay nadirira nga it mga tao mahibarot ka matuoran. Kaya ang mga Romano, mga idol worshipper, damo-damo na nira Ginoo, may Hercules, Valentina, ito nga kanang Valentine's Day, mga Zeus, kung damo-damo na nira mga Ginoo. Kabaliktaran ito, dito magugustuhan ng era mga kuan konstitusyon nila makatawan nga to sanglit nadire ang Roman Emperor nga sugad magmaida mag-aalsa revolusyon sanglit niya gin buhat iyagin ano ka pa ito iyagin Pius an era pagiging kuan an era pagiging idol worship ang pagiging damo na gin tutuan nga Ginoo tapos ang mga nasunod daw kuno nga mga kuan. And dati, nagtitikang it na GCP ni, di itong Ginoo dati. Di itong kukuan nga ito. Kumbaga, teacher la bahiyat mo pa yung kuan. Teacher la hiyat mo pa yung misayad Ginoo. Pero anay na bugin Pius. Tas ginhimuhan han Roman kuan, han Roman Empire, ginhimuhi nga
gin-elevate hiya nga yano yang nga tawo, normal lang yang nga tawo para sa aton, gin-elevate hiya into something nga demigod. Kay ako na mga Romano may tinatawag na demigod. Anera daw kuno mga Ginoo, dabo mo antera Ginoo gitutuuhan. Anera daw kuno mga Ginoo nakikipangasawahin mga normal nga tawo. Tasit mga tawo na ginaanak iton tinatawag na demigod. Paresit kung naarangabot mga kuan Hercules, sugad dito Hercules. O di kaya kuan Poseidon, mga sugadeton, mga anak sugadeton nga Hercules kuan anak yan kuan sudinin. Asya iton nga iragin kuan nga kuan daw kuno kuan demigod anakin usan mga usahan era mga god sangnit asya ito nga baga na yan god dit pagkunit mga tawo sangnit mga tawo kung dere pamimilyon kamatuoran hasta lamang kakamagtay dere pamaarangan waray nira may mga rason kasi nga Ginoo pasalaw kay ano nga kumuna ko kay di maaram dere tuod na singit Ginoo damo tim paagi natanan niya na damo na bida na dere na natanan nga impormasyon makukuha mo na pero waray ning buhata kay una ni mo Ginoo brutal una ni mo Ginoo sadista nga kasi ka Ginoo pasaylo ako tas masin Ginoo gusto nim pasaylong ko ikaw sige pamili nga ning adto yung tawo, pamili nga tawo nga ready nga to magparaysang, ready nga magpakamatay para timsala nga papasayloon ko ikaw. Sugad bait Ginoo transactional na may dakabalyo at Ginoo, papasayloon kahit Ginoo, pero may kabalyo, may mamamatay nga tawo, may degrares nga tawo. Asya ba't karusingon? No, Ginoo, sadista, brutal Ginoo. Asyat karusingon. Di rin sugarit Ginoo, maluluyon na merciful before pa nagpakasalan tawo at Ginoo unlimited diri limitado at Ginoo waray lawas waray forma sanglit diri ya pwede maging tawo at Ginoo sanglit kung maaro kang pasalot Ginoo diri mo kailangan nga tumuod ka kang JCP ni nga gingkuha natin mga sala dere iting pagpasaylo tikang hitimo kay kailad man hitimo kasing-kasing nga nangangaro kang pasaylo kay natanang ko nung nga gate halangit nagsasarado pero usang nga gate it dire nasasarado ngadto halangit it usa it gate of tears pero may naka-open na siya gate iton paano man iton nga nahimo nga gate di ba gate kailangan sadhan pwede open pwede sadhan ka siya nga ni gate waray contradiction kay it na gate pero may open ito it nga gate of tears or gate of repentance open iton para at mga tawo nga may tinunood nga nangangarong pasaylot Ginoo nga Ginoo pasaylo ako nga nagtinunood ako ng JCP ni diri nga iton Asia diri ka ngay unlimitado diri ka ngay ang tawo waray nga ning porma ngan maluluyong ka ngay duro diri ka ngayon sadista, diri ka ngayon brutal na kailangan ani may magpakamatay nga tawo para ako nung tak mga sala para mapasaylo ni mako mga hangaro ko ba sa Ginoo papasaylo ang Ginoo ngan waray kabalyo ngan diri niya babali kung tim mga sala asyat na kasurat iton nga dahit kuan baraan nga kasuratan Ginoo divine book Ginoo na dire na never ridiculous Ginoo ti mga preview sa sala kung gusto niyo mag fresh start mga ko pa sa yung Ginoo tinunood pa sa ka magbabag-o ka na gusto nimo ikaw asat problema tao kay gusto shortcut gusto sige la magpapadayon akong maging kriminal drugista kung ano-ano pa basta natuod ako kang JCP ni wala problema talwas lagi pa ko asat kalurungan nit mga tawo ira ginuutot ira ko lugarengon dira nira ginaatubang kamaturan nga dira ton Asia itpagpas pangarot pa sa ilod Ginoo diri kailangan nga may da magpapakamatay may da mag-aakot sala kay itimo sala ni mito na siya nga itsalay tatay diri pwede i-visit nga tut anak nganit salat anak diri pwede ka tut it ka ng tatay kay ikaw it responsibility im mga sala ikaw responsibility im mga sala diret iba nga tawo diri JCP ni nganit Ginoo willing Ginoo merciful na maluluyon na before ipait mga tawo magpakasasala ngan huna may danat parable na singa kung sugad
kung sugad kung maging matadong ako't Ginoo ano at mahatagit Ginoo nga kung maging salbahe ako ano tak mahatagit Ginoo kahit Ginoo diri man kita kailangan at Ginoo diri man at naapektuhan at Ginoo kahit Ginoo perfect wala na't mayahatag kung righteous ka at mayahatag namit Ginoo perfect na yang daang kung makasala ka at makukuha ng Ginoo perfect na yan at diri yan mababawasan nga sa pulo pagkasala mga ngalasit Ginoo so din ndoro nga ano't kuhan ano't rason nga may da reward and punishment at Ginoo nga sugad hinin kung di ra nat maapektuhan Ginoo kay perpekto kita kung nabubuhat kang kaupayan para ito na imo merits nimo asya to nga igre-reward ka nang kung mabubuhat ang karautan di rin ni minapektuhan Ginoo ginaapektuhan ni mitim kalugaringong kay igpapanish kat im mga sala may mga tawo nga sugod init pamahong-pahong nga nasa ring hira nga kay wala man ako sumigi nga himunak nga niya kalibutan kay wala man ako sumigi nga kuha ako nakutihan ta akong nanay para maigawas nga niya kalibutan bisan nga ni kung mamamatay ako di ko against gapit akong karuyag di ko karuyag mamahimo nga niya kalibutan warik magyakan nga sige mo ako ni kalibutan wala kasi nga Ginoo igawas ako nit kuan nit tenta akong kita na bat na gagawas nagtitinuok daw ano kay against their will ngan mamamatay tao against their will bisan karuyag pa tao mabuhi magpadahong kung mamamatay hira kung oras na nera di ra makagbut kung saan nira mamamatay Ginoo maaram kung saan ka mamamatay so kung sugad iton nga idea nga sugad nga natanan nga nahinabuhay mo against iti mo will kaya no ka igpapunish or kaya no ka i-rewardan di ba sugad it parabola parable may da istorya may da usang nga tawo may da niya kwadrado nga lote kung diin ginito duganan iya balay yan aniya mga amyaw tulong nga side iya amyaw ginalasiran aniya kung siyempre mag amyaw manhirano so may da boundary so ginalasiran ang tulong nga side una imagine nimo tulong nga side na alasiran na so ang usa nga side wala pa kaalasiri yan ang katapos na kaalasiri ang tulong nga side ang mga iamyaw ginkadtuyas nga kukuha na mo nito mo share and didivide naton by by 4 kay siyempre magiginabang ka manggapit alasid siyempre aton mangguliton boundary siyempre ang tao nga ano ko magbabayad kay wari ko man kamusugo wari mo mag-agree nga sige pag himo kita alasid kay magtutulungan kita at babaydan kung para kagagastos sa tutulungan kita so ang tutulong ay amya wari nakagpersa umagi ang pera kakuan adlaw adto nga tawo ginalasid niyan ikaupat nga side di ba ang tulo na alasid na ni mga kamyaw adto nga tawo ginalasid nan ikaupat yana ang tulo nga tawo era gindaran era reklamo ngadto korte yana matura korte iya sumat nga sugad dinin na hinabo sugad hinin waray nagbabayad kay diri daw kung yana ang tawo gimpagbayad iyahan huwes kinaya kanan huwes tinuod diri nim kailangan magbayad para ang tulong nga side kay ibig sabihin na diri ka talaga nga ipalasid ni mo lote pero hanggang pag-alasiran nimo ang ikaupat nga side ni mo lote ibig sabihin karuyag nga nimo magpaalasid so kailangan ni makigtunga kung ano na raging gastos na tanan so galinit kinabuhi tawo ang Ginoo ginimuang kitan upat nga pens upat na pens tuluan iya usan imo so ang tulong nga pens ang syahan ginhimo kita nga kalibutan against your will diri mo ginusto ginanak kita nga kalibutan against your will diri nim ginusto mamamatay ka nga niya kalibutan diri nim against your will diri mo ginusto pero ani kaupat ikaw mismo maghihimo at time nga nagkakasakit tawo
nagakasakit tao bisan ano nga sakit karuyag nim umato, karuyag nimo mabuhi, karuyag nim uminom tambal, karuyag nim umagin bisan ano ka komplikado nga operasyon kay karuyag nim mabuhi. Yan na, ikaw na mismo yan na, nabubuhi ka na against your will na. Kumbaga, ikaw na mismo nagkukuan na naawil ka na tim kay nabuhi. Kung inuulit na yung argumento nga di ko man ginusto agin sa will mo na ako kayo nung papanas ako tak mga sala. Yan na, kung karuyag sa ganito, kung magkakasakit ka, mag-give up ka diretso. Okay la, magsakit ako, baka ako mamatay, okay la, di ko man ginusto. Pero kaya nung manaato, kaya nung kaya karuyag din maulian, karuyag din magpadayon nga mabuhi. So asya eko imugin sasadanan ni kaupat nga kuan nga alasid. Yan na. Asya ito nga rason nga di rin mo pwede kusunod Ginoo kaya no kaging papansin tim mga sala. Ang kaya no kaging re-rewardan itim mga magupeng iging buhat. Kay agi iton nga may daning partisipasyon. May da pa usa nga parabola about it kinabuhit tawo. May daw sa nga kuan tatay. May da niya anak nga mga kababayan nga anak nga duduhang nga babayi. Sakto na nira pangidaron. Ang problema la, gusto niya ni pa ang asawa kay sakto naman ang pangidaron. Ang problema la, aniya usa nga anak nga babayi, maraksot indoro, grabe karaksot indoro, di makangingerhat at karaksot. Di ka talaga wari talaga lalaki mga sige pagpakasal. Maraksot indoro. Ani kadua nga anak niya nga babayi, kuan liwat turaban indoro, turaban nabuyaya waray hunong, makayaw-yaw nganit waray na kuan tubtub maggabi waray hunong makakuruan makaririndi pag pinamahati buyayaw kung ano waray hunong turaban indoro kuan talakeran doro. So asa na mo problema ang tatay, paano ko daw lain ni papasawa ko nga duha ko nga mga anak before man lang ako mamatay kailangan ko ni ray pangasawa kay sakto naman ko ni ray pangidaron. So kaniya nag-hire yung tagatugkop or kuan, matchmaker. Ha Israel, may tinatawag na matchmaker pero nga daha Pilipinas, bagan diri uso nga may da matchmaker ba nga. Example, kung gusto mo mag-asawa, ipapadara ni tim picture, tapos magsusurat ka kung ano mga gimbibiling ni mga babayi, kung lalaki ka, susuratin kung gusto ni mga babae ka na, masusurat din kung gusto mga lalaki, tapos papadala ng picture, tapos mga matchmaker, yung tutugkop. Tapos kung, match in So, kamo nga duha, kung kamo, i-inform nga, may date, first date, mag-asya ka mo, may second date. Pag second date, okay, kasal na. First date, kakakuha ka mo, palagayan, dere gusto. Di waray na second date. So, asya ito, Israel, may tinatawag na matchmaker at tagatugkop. So, ang tagatugkop nakabilingin kuan hinsakto nga igpapadi sa niya duha nga mga anak na babayi. So ang tagatugkop na siyang tagatugkop may dako na nabilingan para ti mga anak iti mga anak nga babayi nga maraksot indoro, grabe karaksot indoro, igpapadis natin nga lalaki nga buta. Perfect match. Ano sa liwat nga kuan nga imanak na babayi nga turaban nga sigit pag binuyayaw kung ano-ano nga waray hunong talakeran doro, igdutugkop nat an lalaki nga bungol. Perfect match. So to nagkaayo na, okay na ang mga kaganak. So to inkasal na. So happy na ang duha nga kuan, duha na kapatid sa pamilya. Everything na tanan nga kuan mo pa waray away, waray kuan kay siyempre, di ba? Waray away mo pa na pagsasama, malipay hira, waray problema. Yun na. Pero kakuan bulan naglabay, may da umabot nga espesyalista, eksperto nga doktor, amang operasyon nga umabutan era bungto. Yan na. Nakabati nira nga kuan kay siyempre sikat man, espesyalista, eksperto, sikat na doktor. Damon gusto mo patambal. So kay rekuhanon man ang duha nga magpadis, ang duha nga magbugtong nga babayi, gindaran era mga bana nga may mga depekto. Ngayon kumaturan doktor nga, Dok, basta mo pilata akong amon mga bana, waray problema Dok. Kuan ano ka pa, sky is the limit. Bisan ng peratim gusto nga aro na bayad, babayaran ka namon, waray problema.
malipay. So gin-prioritize ang doktor. So kuan ra ginoperahan sa operahan mata. Tas gimbalotan mata, bandage sa anay. Tas ang talinga liwat sa ginoperahan, bandage sa anay. Tas to tapos nan kuan operasyon, successful. Tas nakakuan na. Nakapanguli nga turan era kanya-kanya nga mga balay. So, umabutan pero kasi mana, medyo okay na. Pwede na patanggalunan mga bandage. Okay daw, kaya nagtikang na ang problema. Ang lalaki, di rin na kaya kumitan iya asawang nga babae. Di rin niya kaya kumitan iya asawa. Kay maraksot induro. Grabe karaksot induro. Di rin niya matik. Siya damo nira away, nag-aaway nira. Waray na hunong nira away kay dir niya kung kay siyempre nag-iisog ang babae kay no di ka nakakasiplat ta akon. Kay marakso tindoro, nag-iinaway na hera. Tas ano sa liwat ang tanggal ng bandage ang kanan ang bungol, nakakabati na yan. Agidap nakakabati niya kung asawa ngayon kay talakira ngayon bungangera ngayon duro, puro mga buyayaw. Di gap niya matig, di niya kaya. So nag-aaragway na hera. So di rin na malipain doon ang pamilya. Kay kuan na nahibaruan naman. So ang doktor kumatonera igkasera ngatonera mga balay para sukton na. Siyempre tapos nan operasyon successful. Okay naman na kay baro yang nga okay na successful nakakitanan usa nga lalaki batinan usa nga lalaki gihap mga inasawan susukot na yan niya kuan ni Dr. Spi. Na singan duha nga mag-asawa nga pang babae da imo. Dati malipayon na ng pamilya yan ha. Di rin na malipayon ng pamilya. Puro imugin ruba na ang pamilya. Di rin na yan na peaceful. Pero mga nag-aaragway. Waray na kamurayawan ng pamilya. Di kayo magbabayad. So anay na bu. Ang doktor, gindaraan niyak ang kaso nga tuha korte. Impatawagan doon nga magpanis sa mag-asawa. Ito na. Tapos nagyakan ng doktor nga surin na hinabo, may dumaw pera nga doon magpadi sa mag-asawa, gusto kuan, patambalan nila mga asawa may mga depekto, babayaran daw kuno yan, sky is the limit, so dinin. Tapos tapos pagkakuan naging successful operation pero so dinin nagtikang na pag inaragway ang mag-asawa, di rin na nagkakasya. Perminal away, perminalipong tulo. Tas baka batihan kuan huwes san judge so maningan judge nga tinuod doktor imo gyud rubanera pamilya ngan diri mo deserve nga kumarawat in bayad kay imo gyud rubanera pamilya yan nga ita kun utos sa imo kailangan nimo operahan otro an buta nga naulian para maging buta otro tas an bungol nga kakabatin niya na para maging bungol otro. Kailangan nimo ibalik kung anon era kuan. Kung ano era dati nera mga depekto. Kailangan mo ibalik. Asya ta kung rule. Nasingan judge. Pakabatihan mag-asawahan handuluhan nga mga bana. Dumira reklamo diri kay masigi. Di kami masigi nga ibabalik niyo magbabalik nimo kami maging buta or maging bungol, di kayo masigi. So sumaring na judge nga. Siya na net na kung final verdict. Kailangan niyo baydan kung anon iyo sa adin nga doktor. Kay, di rin na kamo ibalik it iyo mga depekto. Kay nag-i-enjoy na kamo. Nag-i-enjoy na kamo makakita iyo mga mata. Nag-i-enjoy na kamo nga nakakabati kamo iyo talinga. Sanglit kailangan niyo baydan hiyahit. Iniyo sa daya nga sky is the limit nga bayad. So asyat kinabuhit tawo. Asyat kinabuhit to parabola la ito. Pero kinabuhit tawo asyat ton ansyahan di rin im ginusto. Pero nagpartisipar ka kay nag-enjoy ka na. So asya nga waray nim rason para magreklamot Ginoo kay ano ka sisirutan or kay ano ka babaluson at Ginoo para ti mga ihimungan niya kalibutan kay nag-enjoy ka siya di rin ginusto siyahan pero ginusto mo na nagpartisipar ka nag-enjoy ka na ngambis nga ni kung mamamatay ka na naato ka lagap nga mabuhi ka kay nag-enjoy ka na sanglit asya tut kinabuhi tawo sanglit sugad nga dataan nga nainabungan niya yung kalibutan kailangan nimo i-report at Ginoo
ikaw mismo't mag-aagiging account ng imo gimbuhat kay ikaw mas maaram kay kung nagbuhat ikaw mag-account kung anong buhat nim te ka nabuhay ka tubtubyan na. So asya tot kinabuhit tao sang mga taong nagsusugan nga nagsusugan dito nga wala kimuha so dito asya tot baton para era. So asya na to na hinabo ang kohen parahan 7 ka adlaw. Kada adlaw para ang sunod nga 7 ka adlaw himo siya iyagin kuan na iyagin tindog na ang Mishkan ngan iya ito gin kuan na gin pack down pack up iya naging pack up iya gin tindog tas iya gin pack up kumbaga iya gin pan hipos na kay kumbaga gin bagan tent ba kung isang tent imo ayos ang tent tas sunod ipapack up mo na imo na ibabalik so gimbuhat ni kuan ni Moshe hiya lang naghimo ito magsaan laya ngan adto nga mga adlaw aniya bugtoy nga hi Aaron Aaron dere pa siya an high priest dere pa an Kohen Gadol an Kohen Gadol dati hadto nga mga panahon ang gin prepare pala Mishkan Moshe iya pa nagperform han mga serbisyo mga service nga doon sa Kuba Mishkan ngan iya nagprepare kan Aharon pati niya mga anak na para maging mga padi iya gituduan hiya kung ano tira bubuhaton kung ano tira kailangan mahibaruan para maging isang padi so ansaan nga Kohen Gadol Moshe tas iya gituduan niya bugto na hi Aaron iya gituduan asya na imo na nga high priest tas ani mga anak ni Aaron ni mga mangko na siya nahimo nga mga kuan kapadian Mazel Tov congratulations ang dakong adlaw mabut gihap an Rosh Chodesh san bulan ng Nisan an head of the month an sahan nga adlaw han bulan ng Nisan nga kung diin an Mishkan gintindog ngan ini yan nga kuan nga adlaw waray na nira kuan na waray na ano ka pa ito ipack up so ang bugos nga kongregasyon han kuan han Israelites ang mga tawo ginterok ngadtuhan Mishkan ngan gimpakita hera kung paano an baraan ngan makagaraw nga presensya ang Ginoo lumusad ngan didto umukoy ngadtuhan Mishkan yan na ang Mishkan a place of worship so did nakadto ang Ginoo ngadtuhan Holy of Holies ngadtuhan parte Kodesh HaKodeshim Holy of Holies baraan na pinakamabaraan asya to nga room so nakadto ang Ginoo ang presensya ang Ginoo diri ang Ginoo ang presensya ang Ginoo divine presence ng Ginoo ngan na asya nito papakuan nga gimpasaylo na herang Ginoo para era gin dako nga sala nga era gimbuhat ngadtuhan golden cup nga kung diin nag-celebrate ra nga nagraya kira era ginhimo nga Ginooan kuan baka nga dako to nga grabe nga adlaw makalilipay nga napunong kalipay na tong adlaw nga selebrasyon para ang bugos nga Am Israel or an Am means nation Am Israel so asya iton katapusan han para siya pikudi para han Sefer or Book of Shemot so hazak Venus hazek so asya iton be strong yan na umabot na kita han katapusan han ikaduha nga libro han 5 nga libro ni 5 books of Torah or kuan 5 books of Torah or 5 books of Moshe so asya na net katapusan han ikaduha nga libro ang Torah 5 books of kuan itiya 5 books Genesis Exodus this one is Deuteronomy Numbers Leviticus Numbers ngahin Deuteronomy so in nga Sefer Shemot asanet kan Exodus Sefer Shemot asya
nga Sefer Shemot siya ti kaduha nga libro. So tapos ta kita. So yun nga Sefer Shemot nagtika ngini ti kan usa nga Israelite nga pamilya, Hebro nga pamilya kan Jacob Abino pati na yung mga anak, pati na yung mga kapapuhan nga kung diin bumaya na hirati kang nera pagka-oripon ngadto ha Ehipto. Nga kung diin nakadto para Ehipto gimpero sa Hira para maging mga alipin, mga slaves ngan susyudadan mga Egyptian hirang pinakabubunga klase baga hirang pinaka nakatunlaylayan sa syudad. Ang Sefer Shemot nagtatapos ang pamilya nga lumusad ti pakadto Egypt tas na dumamo kay hunahuna an siyahan 70 lahara ka tawo nga nagdescend ti pakadto Egypt kay ang panahon nadto Joseph pa man na Baykar ani kaduha nga pinaka makapangyarihan na Egypt ang pinaka siya ni Paro ani kaduha Joseph nga niyait kuan ang diferensyalahan kuan ni Joseph nga ni Paro dati kuan ang lingkuran han hadi ang natanan patas na herahan hadi ngan kung kuan pa kay dati kasi anong panahon ng Egypt kung inong pinakadamo nga maaram nga language ano ka pa iton hiyay hadi yan na kuan Joseph damo niya maaram nga language tapos sekreto to nira ni Paro kay Paro di man maaram Paro Hebrew sanglit so kung yaklo ni Joseph nga may pa mas usod na maaram edi hiyat magiging hadian Egypt pero may naman nira sabot so yan naging second in command Joseph yan nagmamalakad na tanan Rumeko ang Egypt pa panahon ni Joseph superpower para sa United States yan na katanaan nga mga tao na mga nasyon na kadtuha Egypt para kumuhan mga pagkaon pumalti mga pagkaon during ang time nga nagkamiadahin famine great famine na bugos sa kalibutan ang mga tao tipakadto Egypt dito na mga malitid mga kuan mga pagkaon so asad to ginanyayahan ni Joseph ani kag anak nga buhi pa Jacob pati yan 70 nga kung di na ani mga kabugtuan asawan mga kabugtuan mga anak nera nga kumadiha kuan ngandito ra nagukoy Goshen nga kung diin fertile to yang tuna para pagiging paghahayupan nga hit mga karnero kay fertile lang tuna mo pa mga klase nga mga damo nakakaw na nera mga sheep nga nera mga baka kuan kambing camel so siya ito na yung nabo tapos an Israel mahalit Ginoo nga nan nation nga kung diin an makagarahom ng baraan nga divine presence ng Ginoo nakadto ha Mishkan nga ginhimuhan ang Israel para hang Ginoo ang klalo Israel may ada misyon nga pagtutduan kalibutan nga it Ginoo asya naghimon bugos nga kalibutan nganit Ginoo nagki-care about it bugos nga kalibutan nganit Ginoo it namamalakad hit kalibutan at tapos asin nga nasyon asya gapit committed para han baraan nga misyon nga iragin karawat ha Sinai nga kailangan nira mamati hit karuyag hit Ginoo Hashem's will pagbuhatin mga mitzvot mga commandment kailangan nira maghibaro ngan kailangan nira ikip it Torah so yan na more than 3,300 years after ang mga nahinabo nga daan Sefer Shemot kita lagapit pinakamahal nga nasyon hit Ginoo nga committed para hit iya Torah so asya iton asya aton yan na kuan para siya
Natapos na ni kaduha nga libro han Torah and Sefer means book. Sefer Shemot. So siya ito nga umabot na nga nid Misayat Ginoo direct pick na Misaya nga Josephine. Kahit umabot na nga tinuod nga Misayat Ginoo matitindog utro ang third temple nga may the word peace. Nga ang 17 na nation makukuha ka na. Di ba yan, damo-damuan nat nasyon? 300 yata or 200 plus. Pag mabutit Mesaya, makukuha na kung 8 nation kung hain na. May himo na itong original dating nga 70 nation. Okay, di ba? Minsan may mga bansa nga natututro nga tunga. Pilipinas siya na, di ba? Pilipinas, Mindanao gusto miwalay. So, bisan usalahara. So, pagka mabutit Mesaya, makukuha na kung hain ka. Nasyon kung kuan ka. So, 70 nation, mabalik utro ang 70 nga nation, and groupings and 70 nation ngan mag-o-offering nga to ha temple. Mag-o-offering ha temple ngan kung itaw mga nga digihap itira direksyon ti pakadto na hit Jerusalem kung diin hain ni third temple. Asya ito dati ang mga Muslim dati basta nangangadi an era direction ti pakadtuhan temple ha Jerusalem. Pero kay era king bag-o kinagimuhimo ran something nga bato ngadto ha Mecca, era naging liwat ti pakadto na Mecca direction. Pero an original na nga Muslim an era direction era pangangadi ti pakadtuhan han Jerusalem ang temple. Kay nasa ring ngadto King Solomon magbabasa kang kanan samsadang kang kuan Proverbs ba kan King Solomon nga naya kaniya nga so din nga temple gimbless ang temple nga siya daw kunod ko nga kung itawo itira pa nga di naka direct nganhi pamati agad itira mga ungara itira mga pangadi itira mga ginaaro. So siya ito nga bisan ako basta ako nang ngadi ginkukuang ko kumpas kung hain ni Jerusalem tas dito ako na posisyon ta akong pangangadi kaya siya tiyakan ni King Solomon nga nasa niya nga Ginoo kung mga tawo nangangadi ha direksyon hiningin tipo nga pamati agad tera pangadi. So amula iton so ay kitang limot wala tayong limot kung ano importante kanang Ginoo kalooban nit Ginoo deret opinion nit tawo palit yan na ayaw na ayaw kamo pagpalorong hit na mga kuan labi natin bubuhat yan na hit Santo Papa dati dere pwede kuan lalaki to lalaki babae to babae homosexuality anong gimbuhat nira okay na yan na pwede na ikasal grabe karaot dere la nira gin akseptaran mga rebulto nga katutera mga simbahan nga pinakasyan nga gindidirian Ginoo yan na patigyapan immoralidad abomination ira nagyap binuokihan. So maabot gid kita ito may para sa ito na hinabuong panahon ni Noah nga ang tawo umabot na yan sukdulan kumbaga ang measure han mga salang tawo kahit Ginoo pasensyosod Ginoo ngan years sanot kuan hilawig nga panahon nit pasensyad Ginoo ano na gid kung nit Ginoo so lat kuan nit tawo nga pasensya tawo nga haligot landoro et Ginoo pas henerasyon iti pasensya kay may da pa nga nato na singa King David nga it 1,000 years it tawo usa ka adlaw hit Ginoo. So pasensya sa Ginoo so ang tawo ang panahon ni Noah nag-apaw-apaw na nira mga sala asyara ginlimpyuhan gamit ang tubig great mabul or great flood nga nagkamagtay na tanan nga mga tawo tas nasalin na lang pamilya ni Noah kaya agad tong sexual immoralities asya kasi tawot na hinabo asya may before ko tapusin ni tawo sugad din tawo nga waray Diyos nun nga kinabuhi diri nagkukunat Ginoo namimilinghin satisfaction kay tawo gud man mahilig gud man mamiling nga in contentment magulo niya masatisfy yan na namimiling mga thrill kay kuan ba enjoyment so example tawo gray ko kuan thrill so kuan so bawal pag sigarilyo mo sigarilyo di rin ako nag-i-enjoy pag sigarilyo gusto ko naman bagong nga thrill kay di rin ako nag-i-enjoy so mainom na ako yung kuan na mainom ako yung eram nun magiging parahubog ako parahubog na luwat parahubog
After kuan di na tayo mag-enjoy kay di natin ako bababayi ako kay bawal pambabayi ako babayi tas pambabayi diri ko naging pambabayi gusto ko na maruyag itig kasi ko lalaki urig kasi babayi kay bawal babuhaton niya pagkatapos di na natin ako kontento okay di rin ako kontento di na ako malipay gusto ko na makipag ilawas at mga hayop hayop na lot asya to na hinabo panahon ni Noah, aging nga waray nga radyos nun nga panginabuhi, an era kakontentuhan, an era desire, an era kinabuhi, waray kakontentuhan, puro lang ato titikar o tasta nga patit mga hayop, nakighilawas na gapiran mga hayop, asya nga sobra na, nag-umapaw ng duron era kasamaan, an era kababuyan, sanglit panlumusir at ginuuhin great mabul or great flood. Una-una hatawo may duduha nga lobo wolf nga may duha nga wolf nga aadat sa nimo kanya kita nga mga tawo may duduha nga wolf nga aadiha aton ito sa nga wolf greedy violente puro karautan karuyagit nga lobo itong nga wolf karuyag niya greedy waray niya kakontentuhan, puro karoton tiya gusto, ngan violent yan doro. Ngan may dalot usa nga lobo nga, Diyos nun, nga na kunit ginoo, na tudit ginoo, na kunit ginoo, ngan kareg niya magbuhatin maupay nga maupay nga buruhaton. Yan na, may pakiana. Hinuman daw kung magdadaogan duha nga lobo nga ada, or duha nga wolf nga dati mo kalugaring magdadaog kung hinot imo gin tutubungan kung giti tinubungan nimit na wolf nga maraot asyat magiging ikaw nang kung tutubungan nimit na maupay nga wolf nga adha imo nga nagkareg magbuhatin maupay ngan just noon di asyat hiyat mabubuhi so kung hinot gin pipidnim kung hain ka napadare imo inclination asyat mabubuhi. So kung gano'n naman maging maraot, edi pag tinubungit maraot na side name, kung gusto maging maupay nga tao, maging baraan nga tao, tubungit ikakaupay ning paging baraan ning paging Diyos nga tao. Una-una, ikakontentuhan ni tao wari katapusan. Nabulat magakontentuhan kung itaw nagiging Diyos nun. Kay nahihibaro hiya. It wisdom it tao, diradat utok it wisdom nagtitikang halangit kung di nahinabula ito kung may dakahadlok itawit Ginoo nahihibaro ka kung ano tama nga di ko kailangan ngayon sugadhin nga mga material nga mga bagay sugad lang ni kailangan kong maging malipay asya itawo nga ni diri maging grateful it Ginoo asya nawawara karugit Ginoo asya nga ginhimo kat Ginoo dire kailangan Ginoo perfect Ginoo ano kay naman ginhimo Ginoo busa kalibutan kay ginhimo kita kay karuyag kit Ginoo magbestohin ka upayan out of love bagan waray niya ginaaro nga kapalit ginhimulan niya kay karuyag niya magbestohin ka upayan para it mga tawo yan na ito nga kaupayan nga karuyag ibestohit Ginoo ihatag it Ginoo i-share it Ginoo ang mga tawo na hinabula ito kung itaw patuloy lagihap nga nagiging grateful mapasalamaton asya ito link name with Ginoo kung nagiging grateful ka mapasalamaton kat Ginoo na nare-receive mo pa ito nga good nga karuyag ibestot kaupayan ng kalamrang nga karuyag i-share Ginoo nare-receive mo pa ito pero the moment nga ni nga diri ka na maging pasalamaton nga diri ka nat Ginoo iton nga connection nimo ging kakat nim iton nga portahan nga kung diin nakakasakubit kalamragan ng kaupayan nga karuyag siya Ginoo nagsasara iton so asya iton so tawo kailangan maging grateful asya ito nga it mga idol worshiper it mga mga rebulto kabalik ta rin iton against diri na nakarawat at kalamragan ng kaupayan nga karuyag hatag Ginoo kay kabalik kay kuan ba opposite idea Ginoo ginhimo ka sugad dinhi tas didto ka magpapasalamat hit mga kahoy nga wari mas magurang kapahit na mga rebulto kay example na rebulto kay himo la ka kulop
Kasi sigigat ko ang kuan iton. O di kaya nagsasamba kahit na mga tao nga nagkamatay na. Di ba? Kabaliktaran ito karuyagit Ginoo. So, gingo contradict ni mit Ginoo sang diri ka nagiging grateful kung sugad. So, kung gusto mo kumarawat ka alamragan ng kumpayan Ginoo, kailangan magpadayon ka magpasalamaton. Magpinasalamat Ginoo nga. Kung tutusin Ginoo, pwede ka diri ka buhayin Ginoo, pero gin gimbu ginhimo kang Ginoo kay ano ka pa ito niya mao pa iya nga Ginoo. Ngayon, ano ka pa ito gusto niya ma-experience nimo it kinabuhi. Diri na tanan nga mga tawo nga kuan mabubuhi. May namamatay, baby palera, patay na hera. Pero ikaw na dumako ka suliton kay karon Ginoo ma-experience nimit kinabuhi. Kay maupayit kinabuhi. Ngani nga kinabuhi, kailangan maging busy kita pag-gather hin mga merits nga it na mga merits may hatag lahaton kung magbubuhat kita hin kaupayan, mga Diyos nun nga mga buruhaton. Pero kung imbugos nga kinabuhi imo lagin i-spend para hit mga kalurungan, kababuyan, mga immoralidad, mga ribulto, ano tim gini-expect nga kung ato ka na mamamatay ka na nga i-report mo na i-account mo na nim gimbuhat na tan ngadto kalibutan nga imong pambuhat ano di ko kanim i-report Ginoo huna Ginoo may the idea nga nasa agi ka daw kung pagiging maluluyon Ginoo example maluluyon Ginoo kung ato ka na daw kuno court of heaven siyempre iyayakan mo na ikaw mismo mag-accounting tim mga sala ngan kung iti mo sala mas mabugat kaysa iti mo mao pa nga gimbuhatan nga diri gud dako net diferensya kumbaga singon naton iti mo sala 55% tapos iti mo kuan naman sala nimo iti mao pa nga gimbuhat 45% so mas mabugat at timbangan ano ibubuhat ng Ginoo i-adjust niya ti scale ililiwat nga di iti scale it nga timbangan it pagpipisarit kuan pagpipisarit humay di ba may daging liliwat-liwat nga atot igbaw ginliliwat daw kuno Ginoo sugad daw kuno kaupay Ginoo so di ba moped Ginoo nduro tapos asyad bubuhaton nim diri nim babaloson ning kaupay Ginoo puro lamang nga karawton tim bubuhaton di ba bugan asya nga nga pagiging ungrateful pagiging ang bungalos at Ginoo manging bungalos ka na't mga tawo ayaw lat Ginoo di ba imagine ka nga ginatagid Ginoo na tanan na imo tapos asa ti magbabalos sa imo nga imbis nga magdayaw ka iya tim pagdadayon-dayawon mga patay nga tawo mga rebulto damo tim mga gimbubuhat nga karautan nasing Ginoo ayaw it na mga homosexuality asa din kuko ang bubuhat nim asing Ginoo ayaw pagpatay asa din bubuhat nim asing Ginoo ayaw pakikiapid asa din bubuhat nim kung din babawal Ginoo sa tim gimbubuhat di ba tas magi-expect ka nga okay let mahina buhay mo di ba pero lamragan laon ta daton kuan panahuna nga makabalik kita dere pahulit na tanan waray kuan kay sino pa may gate of repentance or gate of tears at langit permi abre para hit mga tawo nga karuyag magbasol nga bumalik it Ginoo dayawon it Ginoo ni Abraham Yitzhak nga ni Jacob amen be amen